Ya, ya. Yang di samping, Pak Wali apo, Pak Wali? Selamat siang, Pak Wali, Masya Allah. Nan ma, Pak Wali? Tu yang di samping Pak Wali. Iya. Halo, Pak Wali. Lanjut kini, Pak Wali, 8 tahun. Insya Allah ya. Masya Allah, luar biasa. Eh, grogi lah awak ni, ya. Jan mau ditubanan ni, malu awak. Eh, ambiak apo den? Apo den? Hah? Nggak kutu, eh. Siapa nggak kutu? Kutu. Onyo. Cuci ni. Kutu sagadang-gadang kapau. Iyo, banyak, Bu. Oke, ye. Ah, banyak kecek, banyak nan sasek, beko kito hoyak lai ba kiro-kiro. Batua. Ah, kapek se lah ni, kain tu ni bia nampak di lua tu bagai, kapek je lah, nak gala tu. Cah. Awek. Lah mak lu tinggal siko, Cah. Ba tu. Di sakuliliang hutan sangat indah sakali, weh. Pegunungan. Dicaliak dari samping kiri sampai ka kanan rancak. Pas dicaliak, oh, Cah, bak kok bakarak. Itu kecek den, Cah. Iya. Iyo, iyo, iyo. Bak kato ati ayek lai. Kini ko, Ocah hanyo malabiahkan gerakan sajo. Batua. Ayek jo lah nan balagu. Iyo, ari mode pokok potongan urang Cah ko. Jan potong ayek, DP lah gadang DP ko. Tanang, Cah. Kito ado artis. Mana? Dari Solok. Siapa namanya? Mira Santika. Tanang, ye, saya juga punya artis. Dari mana? Dari Salido Painan. Dari Salido Painan. Namanya? Ancak lah artis dari Solok. Ancak lah artis dari mirip ke den. Tapi yang putihnyo. Manang den. Manang den. Aden, den ado rocek lai. Alah operasi kartonnyo di Korea. Ah, itu kecek den, Cah. Operasi karton. Operasi karton. Apo, Bang? Oca kalau mancaliak ka kamera jan ka bawah caliak. Mama. Oca tu agak lain lah. Lah balaki Oca? Kabatangan lah. Lah, lah bara kali balaki? Ciek anak, ciek laki. Batigo. Samo lo Oca jo jawi nampak dia ni. Malah samo den jo jawi di kau, jawi sakali baranak bapo tahun? Ndak tahu. Ha, baa kok samo den jo jawi? Kau patang den ajak jadi laki kau nak mu. Alah. Tukang kostum, Masya Allah. Ndak untuk Oca kalau itu. Dia duo, dia malah misal. Dia duo kok, eh? Dia duo, eh, dia lima. Capek, eh. Dia duo, eh, kapel. Tak bisa. Dak agak ati kau je, bikun lagi kau. Eh, lagi pakai. Dia baduo jo bini dia. Eh! Bini, amin. Amin. Oh iyo, duo. Ha. Tarimo kasih. Bini alah warna lai, teh. Gara-gara warna merah ko den jando batang. Talak tigo den. Ancak. Oca den acok-acok talak tigo, Cah. Apa tu? Wih, pandai deh, teh, bilangan ni KTP. Ancak bana di langan aia. Tarimo kasih, dasternyo tu rumah betul. Eh, atalah cukup bana lah. Sirah sasuai dengan cuaca kini caliak, eh. Ya, balaku lecek lu baru berdaster. Udah tu takasak bana lagi daster ni. Ndak tahan mancaliak aia ko badaster nampak di den deh. Sajak jadi konten kreator Mak Ayek ko, lah salamari daster. Ndak bajua. Ndak bajua. Kalau ado ibu-ibu kito kakurangan daster, japuik sajo ka rumah. Iyo. Den samanjak jadi, ya, jando kapatang ko, samanjak jadi ka konten kreator lah tabanam ko. Ado? Iyo. Emang tabanam? Hidup berarti itu. Hai, anak daro marapulai. Masya Allah, tabarakallah. Jadi, anak daro ini orang Solok ya, Solok Selatan. Solok Selatan. Danau Singkarak, tahu kan sana, mah? Danau Singkarak sebelum Solok atau lewat Solok? Alah, mah, Bang, malu adek, Bang. Danau Maninjau jo Singkarak. Banyak urang mamanciang ikan di bawahnyo. Walau itam kaliang den cando karak, banyak urang mamparhatikannyo, betul. Ajan den cek, Bang. Bang? Ajan cek, Bang. Ah, jangan lo den, eh. Tunggu dulu, ado yang minta pantun, Eti Caniago. Nah, tu. Baju putiah, sarawa putiah talatak di ateh pamatang. Kalau ndak talok dipakasiah si Jundai nan ka datang, betul. Itu kecek den. Ado, Nai. Aco, Cak. Anak mincacak, anak mincacau. Cakup. Bantuaknyo rancak dari jauah, bantuak ranjau. Mano, Bang? Ado tu, Bang? Ndak masuak tu, Cak, ndak masuak tu. Eh, sampai. Ndak masuak. Motor rumah awak tu, Bang, di jiwa ketek kan, nampak mana, mana dari kau nenek. Siko dah nak benak. Kau jadi pemana SD. Salah kau masuak. Payah. Cokek kutiak tu. Dan kalau ndak pakai kaca. Ibu-ibu, awak bawa lele ado pasang kate 2000. Ndak ado pitih 2000. Ndak paralu pitih gadang doh, nan jaleh 2000 leh doh. Tanang, Cak, Pak Wali ado 50. Kalau Pak Wali magiah kito 50, ambo salto duo kali ka situ, Pak, ah. Tapi kalau 50 samo Pak, ah, Salto untuak apak dari siko ka situ, anak salto. Tenang, Pak. Nah. Untuak apo piti tu, Cak? Ndak ado guno kalau aia, ado guno untuak mambali lepong sitip, betul itu kan, Cak? Ayo, pakai. Lepong sitip, ya. Apo kok manyi lepong sitip tu, Cak? Liptin. Eh, Liptin. Ya. Dua lagu telah berlalu bersama kita. Halo lah. Nah. Oke. Satu lagu kita hadirkan, apa judulnya, sayang? Magang je lah. Magang je lah. Apolah, kan saya Sebelum tadi. Nanti saya juga menyorong seperti dia, ya. Nyorong, ya. Yang dari Singkarak siap-siap ya, Bu, ya, balagu ya, Bu, ya, betul itu kecek den, Bu. Yo, ancak-ancak. Goyang, hah? Goyang, Bu. Mak, kalau goyang nyo, beko elok-elok ah, Mak, tapijak dinyo, nyo mau goyang, mau diacik, Mak, beko cik sama laki-laki je. Yo. Manis tu mantuk gigi amak, kau nak tanati jadi. Yang mana kau? Amak kau. Mak, lah bara umua amak, Mak, betul itu kecek den ka Mak. Lah 80. 80 lah. Samo sekolah SD den jo amak. Iyo, samo sekolah. Lah takana dek amak wakatu itu amak main kajai. Nah, lah, ya, alhamdulillah, itu nan berlalu. Lah panuah memori ni. Iya, itu iya. Kecek den. Oke, kali ini kita request dulu satu lagu. Hah? Ah, itulah pokoknyo lagu kito ko jauah lah tak amak, betul agak 30 jam kito mancari lagu je, betul. Iya. Inyo itu mah, Masalahnyo kalau artis ko hanyo banyak lagu, kalau kami lagu yang ndak pernah nyo lagu di urang. Nah, itu deh, kalau artis nan normal-normal ko balagu sabanta. Tapi kalau artis gilo ko, Bu, ae, payah mancari lagu, betul itu kecek den. Den, anu ko kecek gilo kau. Den lah gilo dah. Atu, Pak, kalau lamo lagu kau. Entah. Awak ko gilo samo gilo. Kalau ado urang maambai awak, dak bisa Pak Polisi Tunggu dulu, Cak. manangkok tu. Dia pakai Rexona tu. Apa tu? Oh, iya, cilik ini. Oke, lain. Satu lagu kita hadirkan. Iya, yang berjudul Selamat Siang Jakarta. Bukan. Apa itu? Indosiar Studio 5. Studio. Akak Sartika. Mana Sartika? Aduh, patang ini sahur 100. Hah? 100. Apa tu? Ah, tagak lah, Bu, tagak lah, Leng. Ikut lendo itu, ah. Goyang, Cak! Ya Allah, ya Allah. Alah, alah, alah. Iyo, lunak pinang macam ya. Asik! Oh, iyo. Ambo bagala Yosi Aye. Yosi Aye. Tingga kini yo di Pulake. Ah, di ma tu? Urangnyo kamek saketek pendek. Saketek pendek. Sayang saketek. Aye ko jongkek. Gak pernah, gak pernah manggaduah bini urang tu, Cak. Eh, bini jando ko gaduah, tak? Awak den banamo Oca Sajo. Oca Sajo. Tingga kini di Muaro. Di Muaro. Awak itu banyak nan suko. Banyak nan suko. Tapi sayang, yo saketek bocor. Emang sajak dulu, Oca, Bu. Weh, Cak. Iyo. Beko sawer, Bu. Duo sakawan samo baginyo. Tayo mangalo sawer. Nan surang jantan, surang batino. Akan salayang. Iyo kaduonyo. Lah samo putri. Tali tigonyo. Akan salayang iko lagunyo. Carito tantang kito baduo. Lah samo putri tali tigonyo. Gadang nganga, yo pado nganga. Nampak lah, Cak. Goyang lagi, Cak. Tunggu dulu, ye. Sarawa lapang. KB. Alah, Pak KB. Apa? Pak Wali masih ado, Pak Wali? Ado. Ado. Eh, cukup anak lah. Eh, nan di sampiang namo Pak Wali. Oi, duo lah, Pak. Eh, urang yang ganteng, bininya cantik sekali. Ah, sawer kalua hari kini. Ndak tahu, ya. Ah, mudah-mudahan Oca ndak tabagi. Caro tu, caro tu, caro. Tadi pandang-pandang bakacomato. Bakacomato. Tapi sayang. Iyo. Kancang ka jando. Ah. Oh, ye, ye, tunggu lah, Pak, tu ya. Hah? Cik, awak dua. Ah, tu, dari Bu Wali ado, Sa. Masya Allah. Ha, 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 he, he. Tatong kalamai, kalamai jaguang. Oi, tatong-tong kalamai ondeh, kalamai jaguang. Aduh, sakawan samo rajinyo. Kan surang jantan, surang batino. Kan sayang kaduonyo. Astagfirullah. Kan sayang iko lagunyo. Carito tantang kito baduo, ho, ho. Lah samo putuih tali tigonyo. Hei, gadang yo nganga. Yo pado ngango. Makasih, Bu. Makasih, Mak. Hei. Oh, iyo, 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 iyo. Sudah, Tek, ko. Ulang. Pasorak, Lek, pasorak. Kancang, Lek, ko. Alah limbo, eh, aduh. Oh, dicucuak ni detek tu. Kasihan, eh. Eh, bolong, ah, bolong. Weh. Ayo, ayo, cubolah beda, eh. Main sampiang je. Iya. Masya Allah, artis dak modal, bagus pakai bolong tu, pakai siawa 35, siawa bali. Ndak ado deh. Kredit. Kredit, kan? Kalau baju yo 35 ah. Kau nak